gagene saxanga komi yokke nga gagene moxo be. Yaxare nga gene saxanga komi yokke nga gagene moxo be. Sere lampunte nga gene saxanga, sere sembente na sere lampunte nga ge saxanga komi ga yokke nga gana moxo be. Banna, a na miskina laga, a na gaga saxanga komo yokke nga gagene moxo be. Subhanallah, ken silamaxu nga katti silamaxu mbucciri. Farenga sallallahu alayhi wa sallam, a geri a do silamaxu ngeri, a di ke jahila xwani Makka noxo. Izan o ga kebe xisanko ŋo xananga, xisa lamanne yani, kengen faren calla xillananga Bilal bun Abdurraba. Ke Bilal kundu, sere lampunte ɲani, sere max yanxante ɲani. Umayya bun al-Khalaf, andra gana ɲa dudanga komeya, ti i sere sembenta xo a di xabila xore. Kembere kunga, farengeri sallallahu alayhi wa sallam, Bilal lutu nanti ke fare ga digamu beni kongo. Kiyani saraxunga, kiyani tolongontaxunga. Fare kebe لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Fare kebe ganta digamu ilingu kamma. A ga digamu fofo suwa, kenniya nanti a giri Allah no kunya. Subhanallah. Fare ngeri ga xirinde ɲana, o suyi Ammar bun Yasir a xisantu. Soro fanani beni gi kara silamaxunga, kengena di yaqen. Ammar Yasir remme yani. I diraga, i ge diraga, i di tirindi faren xibarenga, kembere Ammara a kenga a ro silamaxu. A ga di tirindi, Umayya da tirindi. A ti di mugu nanti xa fare kebe geri ga ko ŋo nanti fare ɲaniya. A ta de muru mun cuwan bana, yalo manke Bilal be ngeri xobotin xalsinga. Nke do ke la yokkono ba, Ammara ti i da la yokkono, bawonu tege fo ɲani Allah gede taga koman moxo. Bawonu farendu koy hadise nin noxo nanti, الناس سواسية كأسنان المشط. Hadamaro mun cu ɲoko comme senta de ɲimmunga ɲoko moxo be. Izan na xisa ke daga na dofondo on ti gilondini, parce que o gana to gilondini, alxalibu nga nan dugute ya xoteɲa. On point dantanto a wutu kenga koyino i nanti, hadamare me xima be gaye Allah n kat xima lone. Bawon Allah subhanahu wa ta'ala ti, إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Xasere doronte i ke Allah subhanahu wa ta'ala no xunga kebe gan kot xasu Allah n kanne. Ke Bilal kundo fathu Makka, i gede Makka wuni. Farenga sallallahu alayhi wa sallam a gede xarle kelello Alkaba laqinga. Ken Bilal, Bilal sikima falle Abubakar ni Umar ni Usman ni a suyinonga. Ad Bilal axiri nanti soro kuna mbaga kane. Soro kuna mbag Bilal kane, Bilal nalli. Subhanallah. Bilal geri soro ku sudu kille ngara kane. Bilal geri farenti kunati kaman toxonga sere sona sunturono kefiniya nan calli Alkaba noxonga a ga feti Bilal bun Abdurraba. Kedi soro ku kawafi. Bawonu Bilal geni kum max sigire xebe adame xawranga soro ani sere max yankanto ɲani ni gagene saxanya golɲangano ɲani o ngana le fi moxo be anni ɲani kunduɲa xabila yankanto ɲani gedi yankandi. Ken nalli, ken na ɲa a fina na lo ke fina Alkaba farenga, Abubakar ni sikki, Umar ni sikki, ken di soro ku kawa. Ma soro ga kitene no ngi gatini, a ndi na talenki nan lo ɲiɲe ke wure ke kota kane, na ke wori ɲaxe. Subhanallah. Ari a salli, i bogu falle xadi, a ti Bilal dat, wallahi, Alkaba kundu an sigire xore a Allah no xunga. Sigire xore, a na maxa Allah no xunga. Mais sege Alkaba kamma nan xirindi, parce que an na Allah maxa sigire xore ya. Bilali, a futi do Alkaba tege mbatte nanti i sika kamma, i segene i salli xillen xilli, xa Alkaba tege nga a gile ɲani. Farenga sallallahu alayhi wa sallam, kudo i na soro ku xaranŋundi nanti, xa ga soro beni maxa yanqandini, xa ga soro beni warnan burnu, xa gi ɲana comme marchandise ni, xa ga ɲana soro beni ya, soro beni kefini kofon noxonga, Allah xa da xa sura ga na xa taga na xa ɲa bane, na ha kuncigindi, xa bar kunga kuncigindi, xa yimme gede taxande ɲa i kammay, taxande be ga xa arranger ne. I na koy xay nanti, Allah no kunga kentuno. A da Abubakar do Umar ni yaxiri Usman ni. Nanti Bilal dan kungen sir xoro, Quraysh gankon kungen sir xoro, Makka noxonga, soroncu gi tunan sir xoro ɲa. A di yaxire ti Bilal di topu nan cege i kunkun kamma, an cege Alkaba kamma, kudo i na tu nanti, I ga Bilal ragana kebe, Bilal feti ken. Subhanallah, Bilal sege Alkaba kamma a xirindi. Ke koyini manne nanti, xoron duru xoto ɲi lo falle, o nan daga faren xisanin xara, faren sirranin xara, o nan duru xoto, on cembe, silamaxu ngedi kebe ko, silamaxu no waye ɲarti, silamaxu ndi yokke ɲarti, silamaxu ŋa a da hadamaro muntu ɲa bane ɲa, المسلمون في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل جسد إذا اشتكى منه عضو دعا له سائر الجسد بالحمى والسهر. Hadamaren silamin lay ke ya bane. المسلمون كالبنيان يشد بعضهم بعضا. Silamini ni me teppe teppe ya, silamini ti me yanqandini. Wallahi, Allah an sere ɲa wurgini sere be gedi du yanqandi. Xoron duru xoto na du yanqandi me danga. O nan duru xoto, o na Allah jingu kuraga, o ni tanga me na xanga, o na me haqqun tanga, inshallah. Ke xisa lamanne an o gedi kito gedi ko, Allah ganda famu ye kinoyi, ليتذكر أولي الألباب. وأخيرا إذا سكت العلماء توهم الجهلاء أنهم على الحق. Tuwanu ŋana kuru, fo i gem sefe, alxalibu ŋa, tuwambeleni ŋa, i kunu simmana, i ga fofo su konŋo, i ni tonŋu ɲa kamma. Yugo li kat faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, ken gedi meseyinden xibaren ŋa, a faren ti i ni toppunin kamma a meseyi. A ken ti, toppu ŋuri yan xaw meseyini, parce que an peyindini, an terene soben kamma. Faren ti الدين ليس برأي. Dinan peti ra'ayi ya nga ke be simmana. Dinan na Allah xalle ɲa. Dinan peti kiyan xawa. Dinan na Allah xalle ɲa. Allah gando kunu, inshallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.